الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي قائلا لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. musidɓe julɓe ndaaroɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala hatinirde e yettugol e tawde noon kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. on o ɓiɗɗo adama, an oɗo banu adama, si a konti nemaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗanma ɗin, a wawata ɗi kontude, a andata ɗin ko ɗi jelu, a wawata rewde Allah ha yoɓa ɗin. heewi noon banu adama on ka jarnata banu adama ɗimmo muɗum acca ɗon Allah subhanahu wa ta'ala. non kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi uskuru li wala takfurini, yettelan o taw yeddan. ha kanko tirgi Allah subhanahu wa ta'ala ɓawdo wi honno wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. an oɗo banu adama sa calculi nemaji ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗama kon, tagugol ma toon taw timminatere maɗen, hara haajuji maɗi fo ɗe wawi immanade hoore ma na habbora goɗɗo ko nema. eyi honno o waɗanma arsike nema, o waɗanma moyen jiɗin fof no ɗaɓɓira gurdan, ɗum ɗon tun ko buyno pullo fouta inne wo cellamma ngal tun ko buy, saabu ko yiɗa selli si mijoɗa goɗɗum go. ɓaw ɗum ɗo noon kadi o waɗanma nemaji kadi hewɗi ɗi andanɗa hoorema a wata kontude. ha kanko tigiri Allah subhanahu wa ta'ala wiya ɗum ene wa ma qadarullah haqqa qadrihi. oɗo banu adama o mawninirali Allah subhanahu wa ta'ala no Allah subhanahu wa ta'ala hana mawninirede noon. ayi ma qadrullahi haqqa qadrihi. ɗum noon hiɗen yettamo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. ɓawo ɗum hiɗen du'ano nelaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yo Allah ɓeydu yurmede maɓɓe, yo Allah hisimɓe, yo Allah immintineɓe aljana mo ɓe torino on jannatul firdaus. waɗa jam e kisiye e maɓɓe e kala jokkuɗo ko nelaɗo jokki kon ha dargal ngal daro. te tawde noon jeeyede mofte nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ene mofte nelaɗo mana hino nelaɗo no yoni ko mantoren, enen kadi ko enen nelaɗo woni ko mantorta. ko waɗi taggede tun tawne e mofte nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sabu enen fabirji ko waɗare ɗen e diina kon, ɗiya moftaji heddiɗi ɗi fof ɗi waɗanaka ɗum, ɗi waɗanaka ɗum. tawata hara mofte nden fof kadi ko sawi mofte nelaɗo ɗe naati aljanna o seddi ɓen naata. enen ko enen sedditani to moftaji heddiɗi ɗin fof, sabu fi honnun noon enen en jangi histoire annabaɓe feƴƴoy ɓen fof. en jangi fi histoire annabi Nuhu, en jangi histoire annabi Isa,
en jangi histoire annabi haya annabi ibrahima moussa annabaɓe feƴƴeɓe fof enen moftanele amadou sallah sallam en jangi histoire maɓɓe ko ɗum waɗi enen en seeditoyte hoore moftaji heddiɗi ɗin fof fi honnum ñande janggo annabi nuhu waddoyte o darne kanko e mofte makko ɗen nde tawde ko annabajo kala e mofte mum ɗen ñawete annabajo kala e mofte mum ɗen ko noon ko para giral ñawirte wona annabi nuhu waddoyte kanko e mofte makko ɗen Allah subhanahu wa ta'ala landomo hi nuhu mi nelnoma e ɓe a yettinno annabi nuhu ina hi mi yettinno nde tawde banu adama ne yoori hoore no satti ƴettira ngo yeddira ngo woduya e dariɓe mofte ɓe mbe na menen hi menen annabi nuhu a yettinano yamen a andinano men ɗum ɗo onnen moftinela ɗen ara ɗen seeditana ɗen no wine o menen men janngono annabi histoire annabi nuhu ka qur'ana ko ni e ni e ni e ni kanko yimɓe makko ɓe mi feƴƴindirinno ay ha e moussa ha e isa alayhi salam ay ko ɗum waɗi anɗam so enen en seeditoyto hoore moftaji heddiɗi ɗi enen kadi noon nelaɗo meɗen mouhamadou sallah sallam seedito e hoore meɗen o nelano e meɗen hi o yettinno hi en jaɓuno on kadi ɗon kadi ko condition nelal ngal hino leerete ngal yettike ay jaɓama ka jaɓaka probléme on ko ɗon alyawma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakum l islamu dina nelaɗo yettini dina kango suuɗali hay fus o timmini hande kadi lutti si tawoni en jaɓi walla si en jaɓali ay ɗum noon hiɗen duwanno kanko nelaɗo mouhammadou sallallah alih w sallam yo allah ɓeydu yurmede makko yo allah hisimmo e kala jokkunoɗo ko jokki ko haddanal ngal daro ko waɗi noon kombo jiya na innere tummitama e mofte nelaɗo woni condition ngom ay c'est très important jiyayde mofte nelaɗo ko hunde moƴƴude ko waɗane ɗen fabbere ko ndiya moftaji fof waɗanaka ɗum kono condition on ko honɗum ko tawgol no jaɓi nelaɗo on jaɓugol nelaɗo ko honɗum ko jokkugol ko nelaɗo on jokki kon hara sanzali eɗen andi sa naari ndu wendu wiyetendu kawsara ko mofte nelaɗo ɗen woni ko ndu ko saabu mofte nelaɗo ɗen woni ko ndu moƴƴinirana ko mofte nelaɗo ɗen woni ko ndu okka inna atayna kala kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shanaka huwal abtar ay ñande dargal yahoyay ha yimɓeɓen daro ha woɓɓe ɓen fubbo e lakkere muɗum nden ndaare hande ka fewduɗen ɗo no aduna on wuliri no sina ngen wuli ndaare hay goto susuɗo yaltude ala à partir de ka midi yoni ɗo fayda ha 16 heures ɗan falano yaltude kono nangue guel no wuli ahi ñande lakar no nangue tangue cippinoya ha nge woni ka hakkude nden e hoore nden cuɓal ayi ko neñande ɓe nañaniɓe ɓen fubboyto e lakkere muɗum mo kala embere bakkatuji mum ɗin ko noon lakkere nden tiiɗirta ayi ɓe yaha yaroygol ka wendu kaw sara ɓe fokkita yaroygol tum malayka ɓen ƴetta bedi leɗɗe luuboɓe mofte nelaɗo ɓen nelaɗo ɓe maka ɓena terteɓe ko mofte an ɗenni on anda ndu wendu ko saabu mabɓe malayka ɓe ɓeyna la ɓeyna ɓe sansino mouhammadou ɓe sansino dina ma kam eyi ɓe sansino eyi andi ko ɗum arno hakkude annabi nuhu e ɓiɗɗo mum on nde Allah subhanahu wa taala adduno ndiyan ɗan halkiɓe no hulɓini ha sa yi banu adama eno fonto Allah subhanahu wa taala ko angal andugol sabu hay o aduna mo nden e muɗum taw ko aduna on ɗo wona garanti si ɗen anduno no aduna on jooɗori noon no leydi ndin jooɗori noon ande o aduna mo nde taw o wona garanti sabu Allah subhanahu wa taala si falama waylitode o aduna nde wotere ɗum tongatamo ay mono yeddi o lando yimɓe annabi nuhu ɓen sabuna ndi leydi leyga exemple ko leyɗe jeeɗiɗi woni ɗo ay joni noon e ndi leydi jeeɗaɓiri sakkitiri ɗin koye ndiyam ko ndiyam woni ley koye mana aduna on koye hoore ndiyam jooɗi koye hoore geeci koye hoore ndiyam aduna on jooɗi nde falano e halkude e yimɓe annabi nuhu ɓen ko ɗum o wi no oyni leydi yalti ndiyam maɗa hattinde e yaltugol ino dasi on ndareɗo ko enen ɗo joni ino dasi on yimɓe no son jooɗo no tampi ayi na ɗum woni ino dasi on ɗum ɗo Allah subhanahu wa taala hollitoto toon seeɗan ni woni ndaare hikka ko feƴƴi kamen ndiyan no ari naati e galleji soñji yimɓe ɗum ko petit affaire noon ɗen toɗe so Allah subhanahu wa taala dandu en dandana en ndo falano halkude yimɓe annabi nuhu ɓe kono ni Allah yalti ndiyam maɗen hattinde yaltugo par ce que leyga ka ndiyam o wi asamaw saaju an kadi hattirde saajugol ndiyam wonɗan leyɗan udditi ndiyam ɗan wonɗan dowɗan cippi ayi
ɓe fof maɓɓe ɓe halki ha lutti annabi nuhu e gonɗinno e maɓɓen nde annabi nuhu yiwno ɓiɗɗo mum gon kan ana hino yoolade nalka do wino e Allah subhanahu wa ta'ala huwa min ahli Allah subhanahu wa ta'ala on ɗon ko jeyaaɗo e ɓiɓɓiyam kono Allah subhanahu wa ta'ala dabino annabi nuhu woni wala taqulu ma laysa laka bihi ilmun nuhu wota wolu ka marana gandal muɗum laysa min ahalika oɗo jeeyaka e ɓe guurema fi honu noon ko ɓiɗɗo makko reedu kanko jibinimo kono golle makko golle maɓɓe ɗen wonali golle goote hakkude annabaji e ɓiɗɗo mum ayi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala inni innamal mu'minuna ikhwa ko gonɗimɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓen ko ɓe woni siɓɓe ɓe woni nene gooto ayi a bon ay ɗo joni babajo no heɓa ɗo jawdi hara ɓiɗɗo makko on feewa kono honnu ala ko bugoɗa ma ɓiɗɗo heɓa ɗo jawdi hara nene mum feewa baba mum feewa kono mara ko bugoɗa par ce que anane ɓe na honnu ɓen a sunture ɓiɗɗo ala sunture nene gooto ala ayi ala kono hakkude banu adama e banu adama laakara ɗum ala ton fi an a rewi ɗo Allah woni neɗɗo moƴƴuɗo jaɓanɗo Allah subhanahu wa ta'ala ñande janngo a heɓoyta alijanna tawara nene ma walla baba ma walla nene goto ma no yedduno Allah subhanahu wa ta'ala wi e Allah awa joni oɗo ko nene goto anni a ɓay Allah min okkila moƴƴere acci min nene goto ngon men hawta acci min ɓiɗɗa ngon men hawta ayi acca nan sabu ɓiɗɗa ngon ɗon ala ton la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasula ayi ala tamasde yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi ñande neɗɗo dogoyta nene goto mum doga nene mum doga baba mum ayi par ce que kon mo kala nde ñande mari ɗum fiyaka yonayɗo ɗum eyi ko ɗum waɗi na tawede moftinlarɗe ɓe ɓe yaha yaregol ɗon Allah subhanahu wa ta'ala malaka ɓe ƴetta leɗɗe ɗen piyaɓe fi honno sabu ɓe sansino ko nelaɗo accuno kon e pourtant nelaɗo maki man amila laysa fi amruna fa huwa raddun kala golluɗo gollal tawi min Muhammad mo gollali ngal ɗum ko ruttoyte ɗum e makko kono hani goɗɗo kala ko gollata yo andu ko ɗum waɗi so inni al ilmu qabla al qawli wal amali neɗɗo do so wi o golla e dina tawi o janga haray koye sama kala o woni ayi haray koye sama kala o woni neɗɗo noon hino janga kadi ha gayna anda tigi tigi gonga on sabu belede aduna ma sabu townintinade sabu geɓoy aduna o salo appliquirde ɗum gonga on ayi seytane hodamo sabu geɓoy aduna Allah subhanahu wa ta'ala rewirtake sabu hersa goɗɗo ayi ko ɗum ɗo Allah wi kono moko ba ɓen ɗo ceerno mawɓe men ɓen ko ɗum ɗo e ɗum ɗo o way ayi si haqqe Allah on waliki haqqe nene baba waliki ko haqqe Allah on appliquete ayi ko haqqe Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko appliquete ayi Allah rewirtake sabu belede Allah rewirtake sabu hersa goɗɗo pullo foti tigiri inna e hoore muɗum wota her ta yarir ndiyan kappe sabu hersa dina kan ala ɗum ko sariya Allah on ko ɗum woni ko appliqué e hoore ko werata Allah kon si Allah e nelaɗo hetti sariya ala nama suɓagol mawɓe daratake ɗon nene baba daratake ɗon ko sariya Allah on appliquete ayi ɗum noon hiɗen duwano nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallama hiɗen mawlo Allah subhanahu wa taala bone fittande wonkiji meɗen ɗi wonkiji meɗen gaño men tigi gaño banu adama on tigiri ko wonki makko ken inna nafsa la ammaratum bisu'i wonki ko weli foti ko ɗum tunki jamirta joom makki ko ɓuri hewde kom ko ɗum waɗi ko on ɗum wallata neɗɗo wawa huɓɓinade wonki makko ken ko tawni o andiniki Allah subhanahu wa ta'ala sa katiki e andi Allah subhanahu wa ta'ala a andi nelaɗo Allah ko ɗum andingol ki dina l'islam ko ɗum on tu wata huɓɓidade wonki kin haytake commandement an neɗɗo ay par ce que sa andinaki ki dina hande kadi ko iblisa woni ki e commandade ay ko iblisa seytane woni ki e commandade de andi kanko seytane o inni mi laqdalanna on siratikal mustaqima ɓiɓɓe adama ɓen fof mi jooɗante ɓe lawol peyangal ngal fof wala tagiranne aksarahum sakirina ɓuri ɓe hewde ɓiɓɓe baba adama ɓen a heɓata jarnoma yettoma ay no hawni ha bon seytane ko ɗum ɗo woni loruru makko on ça fait ko noon ko cuɗalngol wonkiki weeli foti tum ay ɗum ɓenni ko ɗum waɗi so ɓeni jihadu nafsi haɓudugal e wonki mum kin haɓudugal e makki ɗum ɓuri sattude di ƴettugol kaafa daroda e keefeero
ɗum noon hiɗen mawlo Allah subhanahu wa taala e bone pittandu wonki meɗen ko waɗi kala mo Allah fewni ko on woni fewɗo ɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah subhanahu wa taala fewnu en kala kadi majjuɗo ahi heɓata ko fewnowomo ɗen tori yo Allah subhanahu wa taala wata Allah subhanahu wa taala majjin en wata o majjinan en ay kala majjuɗo heɓata ko fewnowomo ay ɗen tori yo Allah subhanahu wa taala fewnu en o fewnana en onon bada auzu billahi min alcheytani rrajim kanko Allah subhanahu wa taala o wi ka deftere makko teddunde ya mana wi wa iz qalatil malaikatu ya maryam inna allaha istafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina ay ya maryam uguniti li rabbiki wasjudi warka'i ma arraki'ina. C'est très important wonande kala sonnajo e watten yila de ayaji do moƴƴa fi honu mo yewta do fi histoire nene maryama nene annabi isa alayhi salam. Isa o mandanda hoore maɗa ko nene tun o mari o mara baba al yahuda e annasara ɓe wi ko Allah subhanahu wa taala woni baba isa wana uzu billahi qul huwa allah yo Allah ko goto lam yalid Allah jibinali wa lam yulad Allah jibinaka wa lam yakul lahu kufuwan Allah mara e ɓendirteɗo ahadun hay e goto nde ɓe noddanno Allah ɓiɗɗo nde heferaɓe noddanno Allah ɓiɗɗo leydi ndi ndi dimbino ndi riggi tellement ko ndi moni kon ndi faala feccade aduna on fof uno fi Allah no noddana ɓiɗɗo asama on faala dortade daɓɓito uno fi Allah no noddana ɓiɗɗo no hawni ha sabu kanko Allah subhanahu wa taala o mara ɓiɗɗo o jibinali o jibinaka o mara ɓengu kono heɓirta ɓiɗɗo laysa ka misli shay'un Allah heɓinirtaki e hunde siga makko ala annabi isa en aroyay ko ruhu kanko Allah subhanahu wa taala hay hunde kala ko faala wadde ko kun fayakun ay kanko kala ko faala na ha olan ko kun fayakun ay ko ɗon si o tagi woɓɓe o raɓɓindini ɓe woɓɓe o rawnini ɓe fadde façon ji woɓɓe arabe woɓɓe ɓaleɓe façon ji fof ko kanko tagi ko ruhu mo o wutti on jonni seydina jibril ari wutti ka tege nene annabi ka tege nene maryama ɓe saahi annabi ɓe saahi annabi isa ay oyni nokgo oyni honum oyni inda misla isa inda lahi ka misli adama ande misal isa annabi isa hino waywa annabi adama alayhi salam baba adama ko mboni nene makko ko mboni baba makko kanko ada tagede ay kono annabi adama o ala nene o mara baba annabi isa himo mari nene kono o mara baba ay awa hannun hadi ɓe wola fi annabi adama kan jafe ko majjere tun bewre wiugol ala no mari ɓiɗɗo ay nene maryama ko neɗɗo mo andanɗa hoorema saare ka wonno ɗon ko saare yimɓe ɓe fewano to yimɓe bomɓe tun wonno ɗon kanko noon Allah subhanahu wa taala suɓimo e nder maɓɓe tawi ko neɗɗo moƴƴiɗo mo wanata ko boni andiraɗo ko moƴƴi ay ñande go o yeyi ka burure iɗon andi neɗɗo si woni fewɗo ata himo yiɗi weddagol surtout si tawi woni ka woni ɗon yimɓe fewɓe wala ɗon par ce que c'est très important wattangol yiila moƴƴa a yeeɗo joni woɓɓe goo ko si ɓe wulɗama ko yawgol e garan place ji wowlino ɗuman ça fait ko hunde ɗumannide Allah subhanahu wa taala ene neɗɗo an banu adama
ko honno ittorta banu adama ɗimo ma wula ronka ittorde Allah subhanahu wa ta'ala wula kono ni ittorgol Allah subhanahu wa ta'ala wula ƴettugol alqur'ana on janga janto inde Allah subhanahu wa ta'ala kono woni ittorgol wula ɓuri ɗum ko nayeɗo joni neɗɗo no wakkiliɗimo ko ñallal ngal fof habam yami itto wula ay adana wulla ɗo habba aden yaha kaari yaha garan pala e jooɗo ɗon wola pijji aduna yankoji ñallal ngal fop ka bakkato heɓoto probléme molanaɗo ay kanko nene mariama ñande go immi mo yeega burure ay ka tamaroje ko ɗon jibrilu feeñi e makko ɓawo hayni ko jibrilu o tawi oɗo kanko le ha hande o meeɗa wadde ko boni ha hande gorko meeɗa mo ɓattade jibrilu fokkite makko direct tayle oɗo koye gorko ko gorko mo reni oɗo ko gorko marɗo doole sutiki e makko fusi ala ko wawi ɗo o mara feere defandugol ɗo hoore makko ay fusi ko nu o wi an o gorko ɓoni mawliki Allah e ma si tawi woni ko a neɗɗo hulo walla wata meman de mi mawliki Allah e ma wata mema c'est très important woni suddiɗo woni duhiɗo andugol ayage ɗi Allah subhanahu wa ta'ala mawlorte e bone seytane yimɓe seytane jinna c'est très important ay ahe ne weta ɗo bimbi jangaɗo du'a goto pet Allah subhanahu wa ta'ala reene ilandema bimbi hakkikiɗe hara sabu on du'a mo janguɗa ɗon on du'a mo janguɗa ɗon bimbu mo yaltuɗa ka suduma janguɗa on du'a ɗon Allah subhanahu wa ta'ala no reene ɗon hakkikiɗe no wodi du'a mo jangata ndeɗa waalo Allah subhanahu wa ta'ala itta e malaika ko aynama ha weeta seytane jinna mematama seytane yimɓe mematama si wetti bimbi a immi ka galle ma no wodi ko jangata ɗon ha nangue mutuya seytane jinna hay hunde umata ko loratama ay ko ɗum nene marema ɗo o wi ɓayo hayni ko jibril no ara e makko o wi mi mawliki Allah e ma si tawi woni ka hulowo Allah on sa seydna jibril o wi hono woni inni rasulullahi ilayki min ko Allah nelimmi e ma ay ko Allah nelimmi e ma mana fiyon waɗu ɓiɗɗo e ma fiya heɓo ɓiɗɗo annabi o dawa kaso ni ko on mi wawata heɓirde ɓiɗɗo walam tasni basarum mi hande memodirala e gorko Allah subhanahu wa ta'ala inni kala ko faala Allah seydna jibril wi honno o wi kala ko Allah subhanahu wa ta'ala faala waɗude kanko o waɗay ay on say o wutti hendu ka tege makko on say o woni sowiɗo ɓay woni ha o sowike hewti ka o jibinta bobo on tilo manque ko ɗum weti hakkude sonnajo hakkude ɓiɗɗo e nenejo ɓay hewti ka o jibinta mo jogui leggal tamarongal ay Allah subhanahu o dampiti o wi Allah haalnilande mi maaya avant mi jibinde o bobo tel manque o watti hakkude nene e ɓiɗɗo kon o ini hananilande mi maaya avant mi jibbina o ay on say o jibini bobo on bon joni noon probléme on ko on ton joni noon o ƴetti bobo on imo arde ka saare maɓɓe ɓe andira o moodi ɓe andi ko neɗɗo fewunoɗo mo watta ko boni ay ɓay on say noon o hewti ka saare maɓɓe ɓe landimo kanko annabi nene mariama ɓe wi ɓayni o ɓiɗɗo ɗo konto ittuɗa o annabi isa ko ɗon fuɗɗi wowlude ko ɗon o fuɗɗi wowlude o andi ɓenni ko boboɓe tato wowli ka woni bobo hoyɗon ay tato wowli ka woni bobo hoyɗon ka koye wowluno ɗon kadi ɓe koyɗon koye wowlitaki hande kadi ay bon hino tawa e bobo wowlunoɗo fewndo ko Zulayka nanguno annabi Yusufa ka pale lanɗo on wi ko ma tumɓe waɗita ko boni annabi Yusufu dogi ɓeygu lanɗo on jokkimo Zulayka o jokkimo ha o nangimo dolokke on ɓaawa dolokke on seeki ko ɓone gerdete ko nder ko ɓone gerdete ko ɓe fotti e lanɗo on ka dambugal damuɗo no natude lanɗo on wi ko honnun ni ɓeygu lanɗo on inni ene ko honnum waɗata on faalaɗo wadde ka ɓeygu rema ko boni sinande o ware walla o soke mana ɓeygu lanɗo on Zulayka o andini modi makko lanɗo on annabi Yusufu ɗaɓɓirima ko boni ko ɗum woni gueron hakkude maɓɓe e pour talle ko kanko Zulayka ɗaɓɓiri annabi Yusufu ko boni annabi Yusufu sali
jonnen hiɓe gerdude ɓe poɗodirde ɓe ari noon ka nder ɓe jonnen ɓe ari ka nder suudu bobo hun ina waali ɗon bandirawo makko kanko Zulayka no arno koɗi ka maɓɓe ko on arde kum bobo hun kum waali ka danki bobo hun pen hun ɓe naati ka suudu ɓe fuɗɗi wowlude diskisgol tun bobo hun kon kon inni he kon inni ndaare si tawi woni dolokke Yusufu on ko ɓaawo seekori mana ko yeeso o seekori haray ko Yusufu feni haray ko debbo on mari goonga si tawi woni dolokke Yusufu on ko ɓaawo seekori haray ko Yusufu mari goonga haray debbo on fenu bon ɓe ndaari ɓe tawi dolokke annabi Yusufu on ko ɓaawo seekori par ce que ko annabi Yusufu o faalanomo ɓe fewtodirano harayno ɓe fewtodiri si dolokke annabi Yusufu on seekoto ko yeeso o seekorayno faami mais annabi Yusufu ina huccino fi doggugol yaltugol debbo no nangirde ngo ɓaawa pooɗamo fi o taw yaltu dolokke on seekori ɓaawa ɓaylanɗo on daari ɗum lanɗon ko marɗo haqqilo wiya o inni Yusufu o inni ɗurno o inni terto ɗum ɗo o inni ko fewjoje maɓɓe kamɓe rew ɓenni eyi kun ɗon bobo hum wowli annabi Isa kan kadi o wowluno ɓaawa ɓaynene makko landama ko hombo woni baba bobo kanko annabi Yusuf o wowluno kanko Isa annabi Isa o wowluno kanko jabandino nene makko ayi kuma bobo hum tataɓo mi yejjiti kum hakkille ɗen yahi taw asimi ɗaɓɓitoyi ayi bon ko ɗum woni yewtude ɗo ayi kono annabi Isa wona ɓiɗɗo Allah ko annabajo Allah annabi Isa noon kadi o waranoka o fempanoka o ƴentinano annabi Isa o cippoyto akhiru zamanu nde annabi Isa nde no cippoyo o tawi fewde on sa neɗɗo moƴƴuɗo ɗuuɗa haray neɗɗo moƴƴuɗo ɗuuɗa par ce que ka fende aduna so ndaari kono aduna woni e motorde noon ko noon yiyeɓen woni e bonirde ko ɗum waɗi si nelaɗo maaki hayrun ɓuruni ay mana ɓurɓe moƴƴude moftude fof ko sahabaɓe wurduɓe nelaɗo ɓen ay hikki ɗon hon nun taabi ina wuurduɓe nelaɗo ɓen ay ɓe yaade nelaɗo kono ɓe wuurdi e wuurduɓe e nelaɓe ay o wi hikki ɗon kadi hon nun taabi ina mana mana hekkinoɓe taabiina ɓe mana wurdunoɓe sahabaɓe ɓen ka ɓen ɗon feƴƴino hannde kadi ko ɗon aduna on jiiɓiti hannde kadi noon iwiɗo o naɓi yeeso hannde kadi aduna on jiiɓoto tun ay inotake moƴƴuɗo ala de inotake moƴƴuɗo ala kono he alhamdulillah ko ɓeyte ko wo hannde ka aduna fondiɗo kala mo waɗɗa confiance e muɗum ko on janfotoma andi no gara e hulɓinike hannde kala mo innuɗa ko o ɗo mi hooli he yahe tun ko balɗe ɗiɗi ñande tata wiya subhanallahi e jakari ko ni way ayi par ce que ko confiance woni ala aduna de joni noon ɗum ɗo fof koye mandeji dargal jeeya akhiru zaman ayi kanko annabi Isa o mayali o fempaka o ƴentina ko waɗi noon yawno ha nde tawno fiyakuji mandeji ɗi woni e wadde ɗin bani Israel ɓe wi ko ɓiɗɗo Allah ɓe wi ko fokke ɓe rewamo o sali ɗum ɓe jokkimo ɓe raɗimo ha o naati e nder suudu Allah subhanahu wa ta'ala ko nder suudu ɗum noon ko ɗon ƴentinimo ƴey ko asama o nayaɓo lanɗo heferaɓe fewjunoɗo yo o nangue o rewe Allah o rewe ɓay ko ɓiɗɗo Allah o yiiɗi o añi ko on adino natude ka suudu par ce que kamɓe ɗiɗo hikkodirno ko raɗeteɗon kamɓe ɗiɗo de hikkodirno ɓay annabi Isa naati kanko adinata o naati tun Allah subhanahu wa ta'ala halkimo mbaadi annabi Isa tawi annabi Isa ƴentinama kañum ay asama o nayaɓo ɓe yimo tum ɓe sikki ko Isa ɓe nangimo ɓe sikki ɓe nangi Isa ɓe nangimo ɓe fempi annabi Isa fempaka o ƴentina ay Allah subhanahu wa ta'ala ni kanko o ɓanti annabajo on ka makko ko ɗum annabi Isa o cippoyto akhiru zaman ay o cippoyto ay hara o neɗɗo inteɗo masihu dajjali cippoyke on andi neɗɗo goto majjinoye ɓen kadi cippoyto masihu dajjali ko ɗum ko mawlete ka salatul ibrahima inna ausbika minal masihu dajjali mawlagol mo c'est très important ko waɗi hay yimɓe wonɓe ka kabaruji ɓen o majjinoyay e ko ɗum ni kankadi nde mo aroya tawi fayda moƴƴuɗo ɗuuɗa ko so ari ɗon o majjuno yimɓeɓen ha o majjuno yimɓeɓen ha on sayi annabi Isa cippoyo noon ayi so annabi Isa cippoyke annabi Isa honum cippinoyte annabi Musa Isa ko ɗaɓɓitoygol mo ay ko yeehi ha ɓe fottoyi ay woɓɓe neni ko Madina ɓe fottata woɓɓe mana côté Palestine par ce que o heɓoyta masihu dajjal o heɓoyta feere nadoygol wona Madina e Makka ɗeɗo cahi ɗiɗo heɓata feere nattoygol e majje kono ko heddi to fof majjino e yimɓe ɓen ayi so fottino e Isa annabi Isa nanggamo waramo masihu dajjal ka wara o hande kadi noon ara ko ɗum woni fayde harande kadi
dargal ngal hewti ara dargal ngal hande kadi woɗɗa daragol hande kadi ayi joni noon ko ɗum o wi ɗo ya maryama mana isgalatil malaikatu andite to mande malaika ɓe wi'uno ya maryama ko an yo maryama inna allah stafaki a maryama nene annabi isa allah subhanahu wa taala suɓikema wa tahhirki o laɓɓinima sabu honnum o laɓɓinirimo fi honnum sabu o waɗata zina ayi ko ɗum allah subhanahu wa taala wi to mana hurul ayni woni to walawun fiha azwadun mutahharatun woni yimɓe natuɓe aljanna ɓe mari toon sonnaɓe hurul ayni tahirina ko laaɓuɓe ko sabu honum allah subhanahu wa taala wi ko ɓe laaɓuɓe o wi ko fi honnum ko sabu gogo tarfatul ayni ko raɓɓinɗinaɓe gite si worɓe timmiɗo temedere kamɓe ɓe anda gorko no woodi sina moddi maɓɓe mo ɓe holla on ayi ɗum ɗo holli sonnajo si o laaɓay o wona yero moodi makko ayi sonnajo so wona yero moodi makko ara o kontatake sonnaɓe laaɓuɓe ayi woni honnum bon ɗum ɗo hino tawa ko allah subhanahu wa taala suɓori nene mariama oyni o laɓɓinimo fi honnum kanko anda gorko no woodi mana kamɓe ɓe anda gorko no woodi sonnajo so laaɓay o anda gorko no woodi sina moodi makko en aroyey oyni honnum o watti ɗum woni oyni uɓɓunitili rabbiki yankinano joomi ma kono sonnajo kadi si tawini mo faala yo allah suɓumo o ɗoftoto allah subhanahu wa taala o yankinanno fiyakoji allah subhanahu wa taala ɗin kala gorko mo allah ewnodimo o anda kala ko on ɗon jonnimo ko ɗum woni arsika makko kala ko on ɗon jonnalimo yo andu haray ala goɗɗo gowoɗo waɗandemo ko wona ko on ɗon modi makko waɗanalimo kon yondinira ɗum ɗon o ƴetta allah subhanahu wa taala o anda allah no anduno marɓe jawdi no woodi patron ɓe hino woodi si allah subhanahu wa taala ewnodimo on ɗon ayi ugunitili rabbi ka o yankinano jam makko o watti ɗon woni oyni wasjudi sujju woni neɗɗo juulowo ko fandaɗo ko juulugol ko neɗɗo on o wona juulowo kono sonnajo e jakasi mo faala kadi yo allah subhanahu wa taala yiɗumo o wona juulowo en aroyey o wi honnum oyni warki i juulama arraki ina wondude e juuloɓe na juulugol lere nde faalawo dey inna salati kanati allah mu'minina kitaban mawquta juulugol waɓutu on allahu akbar waɓutu on sewti kala ko jokkuɗa kala golle ko jokkuɗa harmi hande kadi kala golle ɗe goɗɗo jokkiyaɓe wi allahu akbar haray golle ɗen ɗe harmi ko daggentinta hande kadi golleji ɗin ko assalamu aleykum ayi ko ɗum kala golle kon tigi jokki ha darnama haray harmi ko ɗum woni juula wondude e juuloɓe ko ɗum ko faala ɗon ko juulugol few nde waɗu toon tigi na juulugol few nde faaladoy mi jokki ɗum ɗo ha mi gayna ɗum ɗo somi juuloya ala toon golle maɗen ɓuranima noddandu allah subhanahu wa taala ndu ko ɗum o wino to ma qadrullahi haqqa qadrihi ayi en yiiɗo jaka sonnajo so tawani mo faala yo allah yiɗimo yo allah suɓamo go goo wona e neɗɗo laaɓuɗo laaɓugol ko honnum wonugol yeru moodi mum o wona neɗɗo mana yankinaniɗo allah subhanahu wa taala o wona neɗɗo juulowo few nde waɓutu on seede muɗum ko ɗum allah subhanahu wa taala o wi sonnajo si o waɗi piiji nda ko tongata mo natugol aljanna ko so tewini hara o ma yaale ko ɗum ɗon tum wawata haɗude mo natugol aljanna hara o ma yaale ayi honnum premier honnum o ɗoftiki allah subhanahu wa taala ɗoftagol allah subhanahu wa taala ne wona wiwgol tun no nde allah ko jaɓugol sariyaji allah ɗin applique luwaji allah ɗin sariyaji allah ɗin kala ko allah subhanahu wa taala yamiri mo kanko sonnajo mo andi ko yamira kon o waɗa ɗum kala ko tawi allah subhanahu wa taala no haɗimo o pottito ɗum jaɓaɗi allah yamiri ɗin pottito harmuɗi allah subhanahu wa taala ɗin waɗa daguiɗi ɗin pottito harmuɗi allah subhanahu wa taala wona iniri noon
al halalu bayyin wal haramu bayyin en fof meɗen hiɗen andi ko moƴƴi kon hiɗen andi ko boni kon sonnajo on o wakkilo o applique o moƴƴi ɗin kala ko tawi himo boni kon o terto fes woni goo o ɗoftiki Allah subhanahu wa ta'ala honum o juuli wagutuji makko ɗin jowi o hoori lewru makko suumayendu no haniri noon o ɗoftike modi makko woni yeru modi makko Allah subhanahu wa ta'ala inni ko tongata mo natugol aljanna hara o mayali so mayi tun ko direct aljanna dulla saka ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wara o immitina naata aljanna naata yita ko kanko o woli ɗum ay ɗum ɗo holli ko ɗum ɗo ko ɗiɗo annabi ko ɗiɗo nene mariama abliki ha Allah subhanahu wa ta'ala ene soɓi kama e hoore sonnaɓe tagore nden fof nene mariama ko numéro 1 sonnaɓe e hoore leydi ndin fof ita hange fuɗoyta hange mutata ko numéro 1 sabu honnu koko tawi o jaɓali wadde bone fes e pour talle ka wonno ɗon ko leydi andanɗa hoore maɗa ka jina sakitino sa falama jinude na ha ɗaɓɓoya ko ɗon kanko o dari o wi mukko o ɓannorta ngal o waɗata o sonnajo ay Allah subhanahu wa ta'ala wi o suɓike ma hoore sonnaɓe tagore nden fof ko numéro 1 ay o woni neɗɗo juuliɗo yankiniɗo ay ko ɗum so ini wa iza ibalatil malaikat de malaika ɓe wino ya mariama ko ñamre inna lastafaki o suɓike ma wa tahhirika o laɓɓinima wastafaki o suɓike ma ala nisahil alamina e hoore tagore sonnaɓe roɓɓen fof ko an woni premier dame ko an woni numéro 1 mariama e hara mariama ɓen fof no kattortonowa ani rayno alhamdulillahi rabbil alamina ay binta ɓen kadi jokka ɗon aissa ɓen kadi jokka ɗon fatima ɓen kadi jokka ɗon ay kullun nisa e sonna ɓen fof oyni honnum zalika joni noon himo sifanade ɗum ɗo ko nelaɗo wona sifanade ɗo histoire mana nelaɗo wona sifanade ɗum ɗo oyni zalika ɗum ɗo min an ba'il haybi ko kabaruji wirniɗi par ce que ɗum ɗo wona fewdo jamanu nelaɗo waɗi kono ko fewdo nelaɗo ɗum ɗo wona sifanede fiyo nelaɗo andu no histoire makko feƴƴirno oyni nuhihi ilayka meɗen andina ɗum an yo muhammadou eyi wa ma kunta ladayhim isi yulquna aqlamun ayun yakfulu maryama ay wa ma kunta ladayhim isi yastahsimuna joni noon nene maryama taw nde o jibinano nde tawno kadi nene makko ko neɗɗo moƴƴunoɗo kanko nene maryama nde o jibinano yimɓe moƴƴoɓe ɓen ka saare fof ɓe waɗno ko wiyete mana ko wiyete tombola kon fi ne'ugol mo ɓay ko neɗɗo moƴƴo ɓe wanno tombola fi ne'ugol mo kala inna kañum ne'atamo ko kañum ne'atamo ɓe inna gasi joni a waɗen urɓa kala mo urɓa on hawrite muɗum kon ɗon ne'atamo ayi kon ko wiyete joni élection joni si sappo yaltiɗo joni ni no faala laamade anda kadi ko élection ɓe no waɗen élection kala ɓurɗo majorité o kon ɗon woni laamade ayi ɓe waɗiri noon tawi fof hino faala ne'ugol mo par ce que ko neɗɗo moƴƴo ɓe waɗi urɓa on komo alano ɗon fes ay mo alano ka saara ɗon fes mo tanoka mo alano ɗon fes ko on urɓa on hawrite muɗum no inne Zakaria ko on ne'unomo ay ko ɗum waɗi heewi ɗo ka goɗɗo piranta ɗo fi laamu o pira ha laamu ngun hewta ka jungo makko goɗɗo go laamu o hara wona kanko fi honnu par ce que Allah fodanamo laamu ngu si Allah fodani goɗɗo laamu o yangota ko fi muɗum gara ya hewta ka jungo makko heewi ettuɗo e frontiére piiri ha ka capital fi heɓa hendago jullere ngo piira ha capital goɗɗo go noddoye mo tawaka hay ka leydi ɗon noddoye lammine waɗi Afrique ɗo ko lannata so a daari wona Sierra Leone en a daari wona Libéria e nokkeli go piira fi jullere nden ha jullere nden hewta net hendagol jullere nden goɗɗo go jonne kanko pirno fi jullere nden o ronka hendade fes fi honno par ce que Allah fodanamo laamu ngo ko Allah foti o ko ɗon ayi komo tano ka ɗon fes ɓe tombolan ko on hawrite urɓan on ɗon jonnanene mariam yo ne'umo ko ɗum waɗi so inni ɗon wa ma kunta ala takilata hingiɗe ka maɓɓe ayi
isi yulquna tumande ɓe bugotono aqlama on karambi maɓɓe ɗen tumande ɓe waɗayno urba ay ayyuhum yakfulu maryama kon bone atanene maryama isi qalatil malaikat tumande malaika ɓe wi'uno ya maryama kon ya maryama inna allaha no allah yubashiriki himo weltinire bi kalimatin konngol ismuhu ka makko ay ngol konngol no wiyo nun almasihu mema sella almasihu mema sella kon boni on isa annabi isa alayhi salam ibnu maryama gedal nene maryama ay wari ni maryama ba Allah wadi ko neddo moƴƴo Allah no weltinirde ma paykun déjà no hulbini ha ndare bay tun nene maryama ko neddo moƴƴudo saare ko wonno don fof ko yimbe waɗayɓe zina ko ɗum woni golle maɓɓe wi'egede jemmañi dorma kanko wiyo waɗata ɗum dare worɓe fof accitimo ta hay goto waɗamo faale hay goto innaale joni a joni hi ɓayo ko neɗɗo moƴƴuɗo wona ko ɗo bonni a joni yemi toro o de gallaɓo ngal sonni a faret la hayɓe hakkileɓe ala hay ɗum mana wonɓe moye ɗaɓɓude ɓe fof ko tawni waɗe daye makko ko boni joni noon kanko Allah subhanahu wa ta'ala mo andi noon no waɗi ko goɗɗo fen tawni sonnajo woni duhiɗo ara mo haton jini ɓiɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi maryama mi hokkete ɓiɗɗo ay mi hokkete ɓiɗɗo ismuhu almasihu inde makko nden ko mema sella isa alayhi salam conseil Allah subhanahu wa ta'ala jamir sayyidina jibril o yayi o wutti ka tege nene maryama o saahi ay o sowi annabi isa alayhi salam woni on non isa waji han ko jon jaahu ko neddo darjudo ko nolle woni annabi isa o darjini o darju fes ay fi dunya ka aduna wal akhirah kal akhirah kadi wa minal muqarrabina ko jaabe battoyibe Allah subhanahu wa ta'ala kanko annabi isa ay o aduna o hebi darja laakara kadi ko jaabe battoyede Allah subhanahu wa ta'ala kon ɗum weli ɓuri ɗum ɗo ko ɗum so Allah subhanahu wa ta'ala wi rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar neɗɗo sa toroto ko ya toro moƴƴere aduna e laakara ay sa toriki aduna tum aray marsali ko moƴƴere aduna e laakara ay honnum oni annabi isa wa yukallimu nnasa fil mahadi o yewtay ka woni bobo ɗon ka woni pene ɗon o wole wona makko bawa wolirta ay wa kahalan e ka o hellifa ɗon kadi wa minas salihina ko jaaɗo e moƴƴuɓe ay on say kanko nenere ma o lanti galatti o wi rabbi joomi an Allah subhanahu wa ta'ala anna yakunu li waladun walam yamsasini basarum ko no mi heɓirta ɓiɗɗo gorko me malilan mi anda ko wiyete gorko kono mi wata heɓirde ɓiɗɗo qala kanko wiyo subhanahu ni kazaliki ko kazalikilla ko wonani Allah subhanahu wa ta'ala yakhulu o tagirta ma yasa kon ko yidi kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko yidi kon ko ni o tagirta iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu si Allah subhanahu wa ta'ala fala ma nyawde fiya ko wi'ane mo tum fiya ko on kun yo wonu fayakunu fiya ko on wona nyawara ko don ay ala yawgol argol ma daɓɓatugol goɗɗum ko kun fayakunu ñawari Allah nen ko hakkunde kaafu e nunu woni so wiitu kun fayakunu woni ay wa yuallimuhumul kitaba annabi isa himo andi inzila on ay deftere nden inzila on wal hikmata ay e ñaawoje ko woni ton den fop wat tawreta himo andi kadi ay deftere annabi isa nden annabi musa nden tawreta e inzila wa rasulan ko nelaɗo kadi ila bani israila faade bani israila hara wona yaltanno ɓen ɗo woni enugol ko ɓiɓɓe bani israila ko ɓeɗo woni ɓiɓɓe bani israila ɓen eyo musa annabi yaquba annabi ibrahima yo yahya zakariya isa alayhi salam ko ɓeɗo woni ko ɓe woni ɓiɓɓe bani israila yo jamanu hande mo baba mum wona hay no yurmi
hay taabi'ina baaba ma anda a bokka hay e leñol arabu hay e gotol hay arabu ɓe Mauritanie ɗo walla Niger ɗo famille ma hay goto bokka e muɗum daroɗo ina hañum hande ko ɓiɓɓe bani Israila tappale ɓurali ɗum majjere yagal jahiliyagal fedde seytane ɓurali ɗum ɓe woni ɓiɓɓe bani Israil Isa alayhi salamu en yo ayi oni on wa rasulan ko nelaɗo ila bani Israila faade ɓiɓɓe bani Israila gueɗal ɓe annabi Yaquba Ibrahima o wi honnu o wi annino min kadi ko gonga jiitukum miɗo addana on bi ayati mandeji min rabbi ko immorde ka joomi moɗon déjà kala annabajo nelaɗo o arda e mande ko hollata ko annabajo yo kala annabajo si o nelama hollay ɗum ɗo hollay ko hollata hi pelete ko annabajo ayi o wi anni ko min akhlu lakum miɗo tagana on manam miɗo moƴƴinana on minattini ko wawa lopal ka hay ati tayri wawa sondu fanfuhu fihi mi wutta fa yakunu tayran ɗum wona sondu bi idinillah ko non koye dugaye Allah ko Allah okkimi dey wona mbile yagal wona gandallam min Allah ayi annabi sa ɓawo nelama o moƴƴinayno o jiiɓayno loopal o forma sondu o moƴƴina ko mona sondu ni o ɓanna si o wutti tum wonta sondu wiira yaafes ɗum ɗon hino tawano ko bani Israil ɓe no o ko ɓiɗɗo Allah ni ko ma ayale o moƴƴini so moƴƴini o tagay o ko ɓiɗɗo Allah ni o wi o wini bisinillahi ko dugayi Allah ko Allah okkimmi ayi heewi ɗo joni ko goɗɗo Allah okkata ɗo joni goɗɗo gandal ara wawi ha kala mo du'ani jaboto ayi kala mo mocci dikkay kala Allah waɗa barke golle makko ɗega ɓe ƴettama ɓe naɓa pilasi Allah no hulɓini ha par ce que ko Allah okkimo kanko taw yejjitu ko Allah okkimo onon kadi wona ɓe waɗanede ɗumɓe wo taw yejjitu ko Allah okkimo onon wo wona ɓe waɗanede ɗumɓen ko yon fof mboɗon ko yon hawtuto yetton Allah subhanahu wa ta'ala ayi ɓe wi non o ko ɓiɗɗo Allah ni eyalo moƴƴina lo palo ko wona sondu so wutti tum wonta sondu yaa o ko ɓiɗɗo Allah ko ma rewenmo ko ma o jaɓa ma rewenmo ayi o wi on num oni wa ubrihul akmaha wal abrasa miɗo wuntina wumuɓe mana neɗɗo si wumi kadi tawi woni o wumi ara guite ɗen yiyata fes o aray o mema guite on tigui ɗen tun on tigui wunta yiya fes ɗum ɗon kadi tawi o waɗay nawnare ɓe jari bano nawnare fenoma ko wiyete ñaw barasi mana ko ndiyam ko wiyete ndokku siti kon ndiyan yaltata e ɓandu on tigi ndun ya ha kala ka ndiyan ɗan hewti yaay ha ngal ɗum ɗon fayre nden huyre ɗon fayre nde taƴa ay so ari o memi on tigi tun on tigi ndikka ay ɓeyni o ko ɓiɗɗo Allah ni o ko ɓiɗɗo Allah ni wa uhjil mawta ko ɓuri ɓe jakkinde kon goɗɗo maayi o maayi fes annabi Isa ari memimo o immiti kono ɗum ɗon fof ko gandal Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala okkimo jarriborimo ay ɓe wino ɓeyni oɗo ko ɓiɗɗo Allah forcé o jaɓa ko ɓiɗɗo Allah ko ma remo annabi Isa noon sali ɗum woni kanko wona ɓiɗɗo Allah ko annabajo ay ɓe wi ko ma ɓe rewamo ko ɗum adduno ha ɓeyni ɓe nanggaymo ɓe fempamo ɓe rewamo na annabi Isa fempaɗon ko heferajo lanɗo heferaɓe fof winoɗo fewde makko yo nangge o fempe o rewe on ko on halka watta mbadi annabi Isa ɓe nangue o fempi hawri Allah subhanahu wa ta'ala ƴentini annabi Isa en wawli annabi Isa cippoyto mujju zamanu akhiru zaman o cippoyto ɗum hino selli ken alquran no yoti fi muɗum julɗo fof julɗo hana wadde ɗum e ɗiɗi so tawni a jangi qur'ana a jangi histoire annabi Isa yo ayi oni on num wa unabbiukum miɗo humpita on kadi miɗo andina on bima taakuluna hunde ko ñamuɗon a ñama eɗo joni e maaro e tew ha haara tef sooɗoɗa wuyɓoɗa loota hunde ko ma ala pos ara e fortodira makko tun o wiya hey o wiya ko maaro e tew ñamuɗa
aral na yeso makko ñamuɗa ara mo andi ko ñamuɗa ko ay siko tori ñamuɗa o yetama ko tori ñamuɗa kala ko ñamuɗa o yetama hande ko hunde ñamuɗa hunde kaare ñamuɗa ay wa ma tadakhiruna fi buyutikum ko marɗa ka suudu ma kon kadi kala ko marɗa ko suudu ma so ari a yiidi annabi sama wawma inude hey hiɗa mari hunde kaare ka suudu ma tawalare ko ɗum eyni no ɓeyno ko ɓiɗɗo Allah ni mande ko wirni ko ɓiɗɗo Allah ko maare wemmo ay ko ɗum ɗo fof wonno ko tawi noon o jaɓali ɓeyni hande kadi ɓay tun o jaɓali ka fi Allah joni ɓe nanggaymo ɓe fempa mo forcé so ɓe nanguimo joni ɓe haqqimo ɓe fempi ɓay o wata inde ɗum ɓe rewatamo ayi o inni inna fi zalika tabiti ɗum ɗo fof noon la ayatin ko mande lakum wonande on kono waɗi si innuɗen annabajo kala so tawi woni hingo gongi ko annabajo kala arda e mande mum nde eyo annabi Moussa ko tuggordu ndun o arduno e muɗum ko holli ko mande ko annabajo kon yo mi gordi men ko annabajo Allah Allah ne limmi no yurmi sa no yurmi wiyama noon kadi annabajo cippota ko hande kadi ɓawa Muhammadu sallam wa huwa akhirul mursalin annabajo ala hande kadi subhanahu fermi dambugal ngal goɗɗo maƴa ɗo fawdo hande yettama kañum ko annabajo haqqille jaɓa ɗum bon ko ɓe wi kon safi hande kadi arena on lanni bonde hande kadi yimɓe moƴƴiɓe ɗuuɗa wonɓe janngude qur'ana ɗuuɗa i tawi woni jama on hino janngude qur'ana hiɓe andi ko ɗum woni diina Allah subhanahu wa ta'ala wi ko Muhammadu woni akhirul mursalin annabajo alata hande kadi si goɗɗo ari ɗo darina ka ɗo yeeso hande jule ɓen hande wi ko annabajo si o wallinanoma taw o regilama ha o gaynama luttuɓe fof janggano e makko ɗon ay luttuɓe fof janggano e makko ɗon sabu no arane ɓe andi o addi fenade hattirde e fenade ɗon kadi ko ɓuri huɓinade kadi fenade nde o baki kadi e Allah subhanahu wa ta'ala ay hulɓini ha ay oni annabi Isa wi honum o wi ko tawatara min Isa mi moƴƴinayi loopal ko wata sondu mi wutta e muɗum wira yaha mi wuntinayi wumuɓe mi ñawday ñaw barasi mi immintinayi mayɓe mi andinayi on ko ñamuɗon ka dede mum e ko heddinɗon ka cuuɗi moɗon woni ɗum ɗo fof ko mande wonande on in kuntum kono noon so laatike mu'minira hiɗon gonɗini Allah subhanahu wa ta'ala wa musaddigan komi gonginɗo kadi lima bayna yadayhi nde wonde yeeso an honno minat tawret deftere wiyetende tawreta nden ayi wali uhilla lakum mi dagina noon kadi ba'dallazi yoga e nden hunde hurrima alaykum harminande dow moɗon ayi bani israila en wona annabi yaquba e woɓɓe maɓɓe harminno ñamugol teewu geloɗi tawi mo harminani ñamugol teewu geloɗi bon woɓɓe ɓen jokkimo ɗum harmini sabu so tawni exemple annabaji maɓɓe on inni joni kañum ñamata hunde joni wona jooma galle ɗen babajo ha galle o inna on ene kan ɗo min tewe gerto mettitilan ñamata ha gallan ɗo hande kadi mi harmini ɗum ha mi maya mi ñamata tewe gerto hande kadi ɓiɓɓe makko ɓen fof ɓe ngure makko ene fof jokka ɗum ɓe na minen ɓay baba min ñamata taw gerto min ñamata ayi ko ɗum wawno on se ɓay o ari o dagginani ɓe ɗum fof mana piiji ɗi ɓe harminanoɗe o dagginani ɓe ɗi o wi yoɓe ñaamu ayi o inni wali uhilla lakum miɗo dagginana on ba'dallazi yoga e nden hunde hurrima alaykum harminande dow moɗon wa ji'tukum miɗo addana on bi ayati mande min rabbikum immorde ka joyi moɗon oyni hono oyni fattaqulla hule Allah ayi oyni min nami Allah de hule Allah andi o holliɓe Allah no toon jaga na kanko woni Allah oyni honno noon oyni wa ati uni ɗoftoɗollan noon min nela ɗon hule Allah ɗoftoɗollan min nela ɗon on Allah subhanahu wa ta'ala wirno wa in tuhibbullah fattabi'uni wa nelaɗo makirno si tawi woni hiɗon yiɗi Allah haray jokke lammi Muhammadu ayi sabu nelaɗon ko wewta kon wa ma yantigu anil wahaya in hiya illa wahayun yuha nelaɗo alaali wowli tum fihi no wala wowlude ko wowli ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala ko mission Allah subhanahu wa ta'ala addimo ayi ko nelaɗon ko yo ɗofte o jaɓane o jokke ko ɗum waɗi ni ɗo ni fattaqulla hule Allah wa ati uni ɗoftoɗo lamim nelaɗo
inna allah no allah rabbi kanko woni jeyɗo lan on min isa o rabbukum kankadi woni ko jeyi on fa abudu ko kanko woni ko rewetede wona min isa woni haza siratu mustaqim ko ɗum ɗon woni tigi tigi o nani ko ɗum woni gonga kan lawol fewgol ngol ko ɗum ɗon ko allah rewete wona isa falamma ahassa minhumul kufra tumana no yawno ha annabi isa o felliti ɗo peleti ɓeɗo hande kadi ɓe jaɓali gonga kan fes ɓe sali ke fes ɓe wi kamɓe ɓe jaɓali isa wona allah qala wi man ansari ilallahi ene ko hombo wallatalan ka allah ko hombo wallatalan ka allah par ce que ko ɗum addunamo kanko annabi isa ko ɗaɓɓugol majorité andingol diina kam wona nelaɗo makere noon balle ho minni walaw bi aya ko ɓuri moƴƴude moftanɗe fof ko jannguɗo ha gayni janni ayi sakotugol diina kam andiri ɓen diina andinaɓe ka bone heɓoto rentanaɓe muɗum andinaɓe ko moƴƴanaɗen heɓoto ɗon joni noon o jokki ha tawi ni ɓe jaɓali fe so wi ene ko hombo wallatalan immorde ka allah galal hawariyuna en jokkuno emo ɓen taw ko ɓen ɓuri fanɗude ay ɓe wi nahanu ansarullah menen men wallete ka allah ɓe wi honno ɓe wi amanna billahi men gondini allah wasihadu seedo bi annana no menen muslimina ko men jebbiliɓe men jaɓani allah subhanahu wa ta'ala ɓe wi honno ɓe inni rabbana joomi amen amanna men gonɗini bima anzalta ndende cippinɗa ay men gonɗini ndende cippinɗa ay watta ba'ana rasula men jokki nelaɗon faktubuna windu men ma ashahidina wondude e seediɓe men jaɓi men wallay annabi isa men jaɓi ko addi ko men gonɗinimo wa makarullah ɓeɗo heferaɓe ɓe jaɓali isa hiɓe fewjude allah subhanahu wa ta'ala hino fewjude wallahu kanko allah khairul makhirina kanko woni moƴƴude kanko ɓuri moƴƴude ko fewjata ɓe fewjiten ɓe fempira annabi isa no ɓe nangiramo ɓe haɓɓamo ɓe fempamo ɓe aɗa reweteɗo makko ay kanko allah subhanahu wa ta'ala no fewjude no ƴentinira annabajo makko on hara gagne makko mi malimo wa iz qala allah ya isa tumande kanko allah subhanahu wa ta'ala wino ya isa ko anyo isa inni na min dey mutawaffika mi hunnete mana mi ƴentinte ay wa rafi'uka mi ɓantete ilayya ka an wa mutahhiraka mi laɓɓina min alladina immorde ɓen kafaru yedduɓe ay isa mi ɓantete mi ƴentinte mi artirte kani ka samaw dow ga mi dande ɓe heferaɓe wa jailul lazina mi waɗa ɓen ittabi'uka jokkuɓe ma fawqal lazina e dow ɓen kafaru yedduɓe ila yawmil qiyamati ha darngal daro ɓe jaɓɓe ma an annabi isa ko ɓen ɓuri fanɗude kono mi okkay ɓen pouvoir e hoore ɓe heferaɓe sali e ma ha darngal daro summa ilayya marjikum on say noon ruttoɗon kan ɗo min allah subhanahu wa ta'ala fa ahakum mi ñaawa baynakum hakkude moɗon fima kuntum konko latno ɗon fi nga muɗum takhtalifuna heɗon yeddodira allah subhanahu wa ta'ala wiyan isa mi ƴentinte mi artirte ka asamaw ka an ga jawɓe ma ɓen inni ko min woni allah jaɓanma ɗum gonɗinma mi hokka ɓen polgal e hoore wiɓe ko an woni allah ɓen ha nande darngal daro on say on fopp moɗon mi wara on mi artira on ka an ɗo darɗon yeeso an amin allah subhanahu wa ta'ala mi ñaawa hakkudeji moɗon wiwnoɓe ko isa woni allah ɓen ko rewete wiwnoɓe ko allah kon woni rewete e fof ɓe darni allah subhanahu wa ta'ala ñaawa hakkude maɓɓe ay fa amma allazina amma ɓen kafaru darinoɓe wi kañum isa ko ɓiɗɗo allah isa ko reweteɗo faw azibuhum mi lattay ɓe azaban sadida lette sattuɗe en wowlino nde ɓe wi nde allah noddanano ɓiɗɗo nde ɓe wino ko allah no mari ɓiɗɗo en wowli leydi ndin ndi digguno ndi faala deppitade uno tere manque ko leydi ndin tikki kon fi allah noddanama ɓiɗɗo ay asama on o faala yewtade uno fi allah no noddana ɓiɗɗo ay
kanko non Allah subhanahu tagude tagore nden fo o wi o mara ɓiɗɗo o wi o mara ɓiɗɗo sikkuɗen noon kanko ko non o monaki donc ɓuri monade ɓuuray so inni am fa amma lazina kafaru amma noon ɓe wiwnoɓe Isa ko ɓiɗɗo Allah mi lettay ɓe lette musude ayi fa uazibuna azaban sadida mi lettay ɓe lette musude fi duniya ko aduna wal akhirate ko lakira on andi gonga ɓe a boneji mana lette go ko aduna ɗo taw on tigi heɓata ɗe aduna ɗo lette go ko aduna ɗo on tigi foɗɗodirta e majje o tawa noon lette tigi tigi jeɗen ka lakira ayi fa uazibun azaban sadida mi letta ɓe lette musude fi duniya ko aduna wal akhirat ka lakira wa ma lahum ala naɓe to min nasirina walloɓe ayi lakara ɓe mara ton ballo ayi wa amma allazina amma non ɓen amanu gonɗinɓe wa amilu salihati ɓe golli golleji meƴƴi fa yuwaffihum ujurahum Allah subhanahu wa taala o hunnanu yeyɓe joddiji maɓɓe ɗin ayi wallahu kanko Allah la yuhibbu zalimin o yiɗata yimɓe toñoɓɓe wa amma allazina amma ɓen amanu gonɗinɓe amilu salihati ɓe golli golleji fa yuwaffihum ujurahum Allah subhanahu wa taala yoɓoya ɓe joddiji maɓɓe ɗin fama jaja o siyeya illa sayyi'a kala golluɗo ko moƴƴi Allah subhanahu wa taala ko moƴƴere yoɓanta nde inna lallah o diwa ajral muhsinina Allah bonnata joddi golluɗo ko moƴƴi ay Allah subhanahu wa taala o toñata ay wallahu kanko Allah la yuhibbu zalimina o yiɗata yimɓe toñoɓe o wi yonnum o wi zalika ɗum ɗo ay natluhu alayka meɗen janga ɗum e dow maɗa anje Muhammadu minal ayati immorde ayeje wa zikiril hakimi e jantore ñawoje inna misila Isa ande misal Isa indallahi ka Allah ka misili Adama no misal annabi Adama kamɓe ɗiɗo histoire maɓɓe on ko goto ka tagude khalaqahu min turabin annabi Isa annabi Adama ko e leydi woni ko taga ko ɗum waɗi cosane banu Adama ko leydi ko ɗum waɗi so neɗɗo so maayi ko yo surre ko leydi waw banu Adama par ce que cosane makko on ko leydi yawa naɓe neɗɗo ɗo so mayama ho kaka leydi ton woni e hotude par ce que cosane makko on ko leydi banu Adama ko leydi ko loopal yo maayi ɗum ka nder leydi ko ton won tigi nattete ayi khalaqahu min turabin baba Adama o tagama e leydi e mbulmbuldi qala lahu kun fayakunu Allah subhanahu wa taala wiyani mo wonu o woni laati woni banu Adama ayi on alhaqqu gonga on min rabbika ko immorde kaka Allah subhanahu wa taala fala takun wata laatu noon minal mumtarina jaaɓe sikkitiɓe wata laatu jaaɓe sikkitiɓe si tawi woni Isa ko annabajo Allah Isa wona ɓiɗɗo Allah ɓindirtaki ɗum ko annabajo Allah wata waɗa ɗiɗi si tawi woni annabi Isa mayali annabi Isa ene wuuri o mayali taw Allah subhanahu wa taala ƴentimmo o aroyay kadi akhiru zaman ɗum wata waɗo e ɗiɗi ayi wata waɗo e ɗiɗi kadi si Allah subhanahu wa taala ñawoye hakkude wiɓe Isa ko ɓiɗɗo Allah ɓen e wiɓe Isa ko annabajo Allah ɓen ɓeɗo Allah subhanahu wa taala ñawoye hakkude wata waɗo ɗum e ɗiɗi ayi wata waɗo e ɗiɗi si tawi woni ko Seydina Jibrilu ari wutti e tegenemerema ɓe tegi annabi Isa ayi oyni fi on oni noon faman hajaka fihi min ba'di ma jaaka min al ilmi kala non yedduɗoma faalaɗo addandema discussion e ɗum e hoore on tigi mara gandal muɗum fusi o mara dalilu hay fuy faqul wiw ta'alaw ar are nadu o noddem abuna ana ɓiɓɓe amen ɓen wa abuna ukun nodden ɓiɓɓe moɗon ɓen wa nisa ana noddon
rewɓe amen ɓen wa nisaukum noddon rewɓe mon ɓen wa anfusana e koye amen wa anfusukum e onon summa nabtahil on say wonde fanaji al mi wonnu la anatalla e kuddi Allah kasibene hoore feneɓe joni ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah onon on wi Isa ko annabajo Allah on yeddodiri joni on fof nodde mo kala noddu ɓiɓɓe mum e ɓengure mon fof ay wondo kala fenuɗo ara yo kuddi Allah ndi wona e hoore on tigi ay sabuna goɗɗo ko ɗum waɗi so kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi kala wondowo yo wondiri Allah subhanahu wa ta'ala ay e hoore ko on tigi wondata kon noon kadi o gonga banu adama si hawini billahi wallahi tawi woni ko e hoore fenande ahe haray a naati Allah subhanahu wa ta'ala ni kala wondowo yo wondir min Allah déjà mo wondiri ko wona Allah haray o sirki o sirku amman Allah fa bi khairillahi faqadi asraka Allah subhanahu wa ta'ala non kala wondowo yo wondiri Allah o kato kadi ko wondata ko gonga jon non sa wi do joni hakkunde ma a wondiri si tawi Isa wona ɓiɗɗo Allah ara yo Allah halke a wondiri ɗum akhi ara hulɓinani on tigi sabu Isa wona ɓiɗɗo Allah ay o inni inna hazano ɗum ɗo la huwal qasasul haqqu ay ko ɗum woni qissa gongajo on ay ko ɗum ɗo woni qissa gongajo on ay ko ɗum ɗo woni gonga kan Isa wona ɓiɗɗo Allah ko annabajo wa ma min ilahin illa Allah ala e reweteɗo ko wona Allah ko Allah tun woni ko rewete annabaɓe fof ko ɗum ɗo woni ko so inni kalimati tawhid ko ɗum waɗi so ni annabaɓe fof daƴƴeram enen ko gotol ko hunde wontane ko ɓe nelira ko honnu la ilaha illa Allah annabaɓe fof ko ɗum golɗo ko ngol ko ɓe nelira ko ande ala mon rewe so wona Allah summatte boni on sa noon jokkon nelaɗo on sariyaji ɗi waddi ɗin wa inna Allah no Allah la huwal azizu ko kanko woni tedduɗo al hakim ñeeñuɗo e golle muɗum nam DG ɗon wawi ekkitande numéro téléphone inchallah dans 5 minutes leere men on yoni ha ɓurti on wawi wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 naton ka Jama TV sino wodi ko fala ɗo landal sewni ko yewiti e gandal muɗum andine ay 78 116 82 38 bon noko sa heddani ken ɗo 7 minutes si ɗuuɗi ha 10 minutes inchallahu rabbi ay joni noon si tawi woni ɓe wi kamɓe Isa ko ɓiɗɗo Allah Isa ko Allah onon on wi Isa ko annabajo Allah on yeddodiri joni wonde moɓodire wondo noddon famille ji mon ɗin fof wiwɓe Isa ko Allah ɓen fof ko reweteɗo ɓe moɓe nodda ɓe nodda ɓenguli maɓɓe ɗin onon wiwɓe Isa ko annabajo Allah ɓen fof noddon ɓiɓɓe mon ɓen e ɓenguliji mun ɗin e famille mon on fof wondo kala feno ɗo ara yo kuddi Allah wono e hoore on tigi ayi on andi no hulɓini hen ko ɗum hay Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗo exemple des couple ɗiɗi si toñidiri joni goɗɗo e ɓengu mum haɓa ɗo joni yeddodira aden e ɓengu mum yeddodira e pourtalle Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗo joni si tawi woni jombidirɓe couple ɗiɗi si haaɓi immine ñawowo e famille debbo on imminon ñawoɓe e famille gorko on ɓe tumbodira so ɓe tumbodiri tun si tawi woni ɓe faala moƴƴinde ɓe moƴƴinayi hontono ɓe faalete moƴƴinde ko si tawi woni ɓe toñidirali si ɓe wooli ko waddi ɓeɗen tun moƴƴay sabuna gonga on ka woni ɗon yiyete kono est ce que si ɓe toñidiri gonga yawa feeñude jonon si yeehi ha satti haray ɓe wonday gorko on o inna si tawi woni mi tooñu o si tawi woni mi tooñi ɓengu on haray kuddi Allah wono e hoore am debbo on kañum kadi si tawi woni mi tooñi modi am awa haray kuddi Allah wono e hoore am on sasi e moƴƴinare ɗon wallahi si adden e ɓengu mum yeehi ha ɓe sakkatori ɗon juutata en jii goy ko waɗi
yiyama nokkeli buygoy joni aden ɓengum joni goɗɗo ina min ɓengu an ko ni o waɗi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo debbo on daro pattande ina hakkude an yalla simi waɗi yo Allah waɗitirran ni e na wakasi ko ha seeɗa neɗɗo on si o wondi tun o wondiri Allah surtout woytata siga ɗin piiji ɗon yo Allah waɗa hunde kaari juutata ayi si ɓe wondi ɗon tun ɓe wondiri ɗon tun Allah kala fenuɗo woyni yo kudde Allah wona e hoore muɗum wallahi juutata ayi toñuɗo on o yo e kisan on so tawi no windira ko ɗum waɗa toon hannde kadi heedoɗon noon kodduri Allah subhanahu wa taala ɓay tun ɓe wondiri Allah ɓe wi hi Isa ko ɓiɗɗo Allah ma Isa ko Allah ɓe wi tawni ɗum wona gonga yo kudde Allah wona e hoore maɓɓe ara e acce ɗon joni jeeruɗon heɗoɗon kodduri Allah on ayi wa ma min ilahin ala reytoɗo illallah kona Allah wa inna allaha no Allah la huwal azizu kanko woni tedduɗo alhakimu ñeñiɗo fa in tawallaw so ɓe hucciti fa inna allah ande de Allah alimum ko andorde bi mufsidina bonnoɓe ɓen ayi ko kan mo andi bomɓe ɓen ayi 78 116 82 38 gol wiw ya ahadal kitabi kono yimɓe defte al yahud an nasara zive ta'alaw are ila kalimatin faade e konngol sawa an baynana e ngol fota taw hakkundeji meɗen baynana wa baynakum ngol fota taw hakkunde amen e moɗon ko nu woni ɗum Allah na abudullah ɗo nde en rewata hay goto ko wona Allah hay goto en rewata ko wona Allah wala nusriku bihi yare ɗaɓɓanal mo kafi ɗiɗɗo hay nokku sey an hay hunde wala yattakhizu ba'duna ba'dan arbaban hara kadi yoga e meɗen jogitaka yoga reweteɓe kono mana kono woni jogagol goɗɗo reweteɗo ko ƴettugol goɗɗo banu adama ɗiwa muɗum waɗa pilasi Allah ay ƴettugol goɗɗo waɗa pilasi Allah daganta ko banu adama daganta ko neɗɗo wo neɗɗo ɗoftagol goɗɗo e hoore yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala wala yattakidu ba'duna ba'dan arbaban hara goɗɗo e meɗen jogitaki joga reweteɓe ko wona Allah fa in tawalla siɓe hukkiti faqul wiw ishadu seede bi annana no menen muslimina ko men jebbilaneɓe Allah subhanahu wa ta'ala menen men ala reweteɗe ko wona Allah subhanahu wa ta'ala ya ahalul kitabi kono yimɓe defte bani Israil wala ɓe woni yimɓe defte sabu na fi honnu noon annabaɓe fof koye golle ñel ɗo yalti bani Israil ay bani Israila no hulɓini ha sa goɗɗo ne yalta ɗo hande ine ko men ɓiɓɓe bani Israila no hulɓini sa majjere ɓurali ɗum ɗo ay annabaɓe fof koye bani Israila yalti ha heddi Muhammadu ɗum yalte e arabu ɓen qurasiyankoɓe ɓen woɗ kono waɗa so ɓe inna yimɓe defte bani Israil o inni limatu haajuna fi Ibrahima ko fi honnum yeddirtollan ko fi honnum waɗan discutetollan honnum fi Ibrahima wa ma unzilati tawreta cippinaka wal inzila illa min baadi sinande ɓaw annabi Ibrahima feƴƴi ay donc andi annabi Ibrahima kanko ko suufi ko ɗeri wonno ko oka suufi Ibrahima Moussa ay hari annabi Ibrahima feƴƴi si annabi Moussa nela annabi Isa nela tawreta e inzila on ko fi honno discutetollan fi annabi Ibrahima ay afala taqiluna onon on heɓata haqqil on haqqilta ha antum onon ha ulay ɓeɗo haajajtum hiɗon discutelan fima lakum bihi ilmum kon alana e gandal muɗum joni yaɗo joni goɗɗo mo andanɗa hoorema anda fi nelaɗo hay fuusi anda bihi basiran fi nelaɗo nano tun hino wole ina aɗo nelaɗo dow ko hunde kaari hara ko nano tun hino wowle ƴettoy ɗon fafi ndi wowli no hulɓini ha ayi kala ko anda fi nelaɗo fi sa janga binde ha anda fi makko wota wowlu ay fi tun anani hino wowle a janga
wota wowlu par ce que nelaɗo ma kala fenuɗo e horan yo ɓe ndara joɗɗorde makko ko yiite jahannama wiwgol nelaɗo waɗi hunde kare walla nelaɗo wowli hunde kaari katorde ndeɗa wowla ɗum harayɗa heɗa leeri koye bindi tippuɗa ka alqur'ana walla ka sunna nelaɗo waɗi hunde kare walla nelaɗo wowli hunde kaari majjugol tun cikko aɗo dina kan do ko ɗum ɗo wi ko honto yettoɗa honto dalil ma o foti ndeɗa ina nelaɗo wowli hunde kaari takka ɗon dalil o allah hunde kaari takka ɗon dalil ma o gara wona wol goto nga heeɓi change na ɗum nelaɗo maki si a fenni hoore maɓɓe yonde yeɓɓe no jawɗorde makko ko yiite jahannama ayi eyi ɗo joni no hulɓini sa joni e façon fof ina wola fi diina janggi jangga hino wola fi diina ɓay no hulɓini musiba noon diina kan katto wowla ko anduɗa ko ndaare ko ɗum hay nelaɗo ɓawti ko nerete allah subahana taala kono ko ni igira a janggo sa falama wolude fi diina a janggay gandal ngal adi taw ay gandal ngal adi taw hay nelaɗo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallama sa nani ɓe wolata hay nde nelaɗo tarra ɓe wata wolude ko nun aduma e wolugo e nelaɗo amadou sallah sallam bihi basiram sa landama ɗo joni nelaɗo ko duuɓi jel wuuri a anda ay si a landama joni hay nelaɗo ko ɓiɓɓe jeeloɓe a anda sa landama nelaɗo ko duuɓi jelu yettini diina kan a anda ko duuɓi jelu nelaɗo wuuri a anda bon kono wolata fi nelaɗo ɗaɓɓangol hoore mum nambara ayi ko ɗum woni ko honno jeddan tollankon kon mara gandal e muɗum afala taqiluna on haqqilta si tawni noon ɓe wendima ɓe diskitima fi ko ɓelanaɓe gandal e muɗum fama laysa lakum bi ilmum walla wala ya'lamu himo andi wa antum onon la ta'lamuna on anda ma kana ibrahima annabi ibrahima lataki yahudan al yahudajo wala nasraniyan annabi ibrahima wona annasarajo walakin o laati kana o laatiki hanifan ko neɗɗo newiɗo musliman jebbeliɗo wama kana o laataki minal musrikina jeyaɗo e sirkoɓe inna awwalan nasi bi ibrahima lallazina tabahu ko ɓuri handude annabi ibrahima ko jokko en o ɓen wandi ko ɗum mita neɗɗo si o woni ɗo joni neɗɗo moƴƴuɗo neɗɗo kelɗuɗo andaɗo on ko siɗɗo amen on ko menen ɓiɗɗo so kelɗi ata ko ɓiɗɗo fopp ɓiɗɗo so kelɗi o woni gaynuɗo haaju ko ɓiɗɗo fopp ko ɓiɗɗo fopp ko ɗum waɗi ɓeeɗo aliyahu ɓeeɗo bani israila ɓe inni annabi ibrahima koye maɓɓe jeeya allah subahana wa taala wi ko ɓuri handude annabi ibrahima ko kala jokkuɗomo diina kan ko ɗum waɗi diina kan kañum anda famille diina kañum anda famille dey ko hawtuɓe diina o ko ɓen woni musidɓe wamanta sababi qawmin fa huwa minhum fi ko a julɗo ko a heɓaɗo e dande la ilaha illa rasulullah nena ma ko julɗo bamma ko julɗo a fini a tawi ɗum acci ɗum ɗo yaya tawto e ɓeya to ange maɓɓe on woni ange ɓen ton on woni diina woota ayi oni wallazina ɓen amanu gonɗiɓe wa amilu salihati ɓe oni inna awwala nasa bi ibrahima lallazina tabaw ko ɓuri woni ko woni siɓɓi annabi ibrahima ɓen koɓe jokku e on ɓen wa haza nabi oɗo annabajo kadi honno mouhammadou siɓɓe mouhammadou ɓen ko jokku e mo ɓen wallazina ɓen amanu gonɗinɓe wallahu allah wali yilu muɓɓinena ko giɗo gonniɓen ko giɗo jaɓuɓe allah ɓen yo heewi joni ko dartoɗen e kaari ko waliju e waliyaɓen nokkel kaari allah akbar waliyagal wonani tun koy an ɗo joni seɗa faala wona e waliju waliyagal ɗum wawde waliyagal ɗum ko honnu noon waliyu ko jaɓugol waliyu ko yakato ha allah weltanoma si a katike tun ha allah weltike ara ya woni waliyu c'est fini ko ɗum waɗi heewi ko aduna ɗo ineteɓe ko wali ɓe ni sa yi malaika ɓe nangoy ɓe ñande dargal hino dampa daasa par ce que ɓe mbubbi tun waliyu wona ɓe waliyu bihi basira ayi hara gokkunoɗa ko sera ɗo kon kontano ko waliyu bihi basira ñande lakara allah subahana taala no ɓante ɓe no naarega ko ɓeɗo woni wali yiɓɓe am ɓe par ce que ko jaɓuɓe allah jaɓi nelaɗo ɓen ko ɓen woni waliyu kala jaɓuɗo allah jaɓi nelaɗo ko waliyu par ce que kon woni giɗo allah yiɓɓe allah ɓen ko ɓe woni wali yiɓɓe eyo wona dolokkaji hol ɓayɗi dey ma dasugol katti kajji ma goɗɗum go dey eyo na ɗum woni waliyu dey yo
andugol diina kan jabala jabala ko woni wali ko dum wadi so inni wallahu alla walijil mu'minina ko gido jawbi alla be wadda ta'ifatun yelike fedde go min ahli kitabi jaabe yimbe defte la yadulluna kon sindara be majjinino wa ma yudilluna anfusahum kono e majjinali so wona hoore ma yasuruna be so andude ko dum wadi neddo andudo gonga andi diina alla kam on don o wela majjinde ya ahlal kitabi kuno yimbe defte lima takfuruna konu yeddanton bi ayati la ayaji alla den wa antum hara onon tashhaduna hidon seedi pellet dum do wona dum do woni gonga hara don andi gonga ko woni kono yeddon don ay yeddon sari Allah subhanahu wa ta'ala nam musibe julbe lera men on yoni hande ko do wonden haadude insha Allah ha aljuma den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah accu en ha den nyande hara ko dum hilni den acca en kadi ha yeso ton juutinana en balde den firtana en arsike habbana en kata dande en Allah wawata dande en kata e kasara mawbe memben Allah accibe yeso men no te woni hara lutte Allah ko en barki mabbe karanko e meden yo Allah subhanahu wa ta'ala okkoren duaaji mabbe accabe yeso men te woni hara lutte Allah fewna en Allah fewna en okkora en lambe yurmetebe Allah okkora en lambe yurmetebe Allah buttinana en kamen buttinana en adna on wuren e hoore jam e kisiye en tori Allah subhanahu wa ta'ala kala mala lebu satti o rembu yo Allah ittu kala sokade maral la yaltin on tigi kala sattirado yo Allah hoynan on tigi marabe yo Allah subhanahu wa ta'ala beydambe tori kala subhanahu wa ta'ala mati rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله